TV xɔ́ntɔn, mi kúdó gan e mɛ mǐ ɖe, ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e jɛ dó to bɔ gǎn xo é ɔ́, mǐ ná sɔ́ dó to mɛ nú mi, midɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ zín agete. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín bó ná tínmɛ mi ɖɔ jí lé sín azǎn mɔ̌kpán ɖíe din ɔ́, zohún agbanlílɛ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ din è ján godó ali e gosín Akásátó bó xwe tɔn Gbětagbó kpódó fí e lɛ́lɛ̌ dó fínɛ́ lɛ́ɛ kpó. Nɛ̌ wú wɛ nǔ ka ɖo mɔ̌ cí wɛ a jí ɔ́, mǐ yi ba do tɔn lo mɔ mɛ ce lɛ́ɛ mi, zaanɖé din ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mǐ gosín akpá énɛ́ xwé ɔ́, tito e nyí tito yaɖéyaɖé bɔ acɛkpikpa Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn sɔ́ ɖó te, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Institut National de la Femme é, mɛ gěgé tíin ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ bɔ yě ko ɖó mɔjɛmɛ titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn, azɔ̌ e é ná wa é ɔ́, mɛ gěgé ko mɔ nukúnnú jɛ wú ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ sɔ e wá yi é yě xo yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ gěgé kplé bó ná ná mɔjɛmɛ yě dó akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Zaanɖé din ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ ɔ́ lɔ mɔ̌ tɔn. Xóta ɖěvo ɖěvo e ná jɛ túnú nǔwiwa lěhunkɔtɔn tɔn bɔ un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Te wɛ mi ɖe a? Ayǐ wɛ mi jínjɔ́n a? Éeǒ, fí ɖé wɛ mi ɖe bó ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n wɛ a, mɛ ce lɛ́ɛ mi? Mi ba tɛnmɛ ganjí bó wá sixú ɖó mɔjɛmɛ nǔ lɛ́ɛ tɔn. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí lé Gbětagbó Akásátó kanmɛ nɛ́ mǐ ɖe ɖo Agbǒmɛ-Káláví sín tokpɔnla ɔ́ mɛ nɛ́. Fí énɛ́ din ɔ́, sín nǔ yi azǎn mɔ̌kpán ɖíe din ɔ́, zohún e nɔ kun agban yi tomɛ nɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, gěgé tíin bɔ yě gbɔ nɔ wá kplé dó fínɛ́, bɔ nǎ yi ɔ́, é nɔ gló, ali ɔ́ bǐ nɔ ján. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ nǔ ka ɖo mɔ̌ cí wɛ a jí ɔ́, mǐ mɛ e nyí xójlázɔ́watɔ́ Eden TV gɔnu tɔn lɛ́ɛ é, mǐ hwán wɔ̌tín ayǐ bó ba do tɔn. Yě mɛ zohún agbanlílɛ́nɔ lɛ́ɛ, yě nɔ gán yěɖée nyi alitó ɖo Gbětagbó ɖo tokpɔnlaví Akásátó tɔn mɛ. Fí énɛ́ wá húzú manahɛnvlɛ́tɛn zohún agbanlílɛ́nɔ lɛ́ɛ tɔn, bɔ hweɖěbǔnu é jló yě dó ɔ́, yě nɔ gán hǔn mɔ̌hunkɔtɔn yi. Ali énɛ́ nu wɛ mǐ bló hwɛzɛnú wá bó yi sɛkpɔ́ yě mɛ e nyí zohún énɛ́ kúntɔ́ lɛ́ɛ é lo kan nǔ byɔ́ yě. Xó yí yětɔn, yě ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ ami yě ná mɔ dó zohún mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bó ná yi fí e xwe lɛ́ɛ é wɛ ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé nú yě hwenu e mǐ ɖe din é. Hǔnkúntɔ́ énɛ́ mɔ mi ɖe, xó yí tɔn e ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ ami e ná kɔn dó hǔn ɔ́ mɛ bó ná yi fí e xwe é wɛ ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé nú yě. Nǔ ɖě kún jɛ ó, é kún ka nyí tagba ɖé wɛ ó, ami ɔ́ jɛ́n nyí hudó émítɔn. Yě nɔ mɔ ami ɔ́ ɖo yě mɛ e nɔ sa nǔ ɖo alitó lɛ́ɛ gɔ́n dó akwɛ́ caki 1 jí, bɔ 25 nu ɔ́, caki 25 wɛ hwe ná xá jó. Lo ɔ́, ami dó nu ɔ́, é kún ka ɖo mɔ̌ ó. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è tɛ dó agban agban alɔkpa ɖěbǔ jí ɔ́, hǔnkúntɔ́ élɔ́ xó yí tɔn e ɖo tíntínmɛ ɖɔ lé, ényí hwe ná mɔ ami ɔ́ jɛ din ɔ́, é lɛ́ wá húzú mɛtunmɛ sín nǔ, bɔ ɖěe a tunwun mɛ gbɔn é wɛ ná zɔ́n bɔ a mɔ ami ɔ́ lobo jɛ. Mɛ bǐ ɖíe ma ka sixú tunwun mɛ ɖokpó ɔ́ bǐ ɖo hǎ jí ǎ e. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí din. Ami ɔ́ jɛ́n nyí nǔ e sín hudó mǐ ɖó é. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ko mɔ agban ɔ́ lobo dó, lo ɔ́, ami jɛ́n nyí nǔ e sín hudó ɖó wɛ mǐ ɖe é. Ényí mǐ ka ná xwedó alitasɛ́n ɔ́ wɛ nyí ɔ́, có nú a nǎ gán zohún nyi alixo ɖo fí ɖé ɔ́, alitasɛ́n ɔ́ ɖó ná ná we acɛ mɔ̌hunkɔtɔn hwɛ̌. Amɔ̌ ɖo Gbětagbó sín xá mɛ ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. Nǔ nɛ́ e ka ɖo jijɛ wɛ é lɛ́ nyí wǔvɛ́ ɖaxó nú yě mɛ e nyí nǔsatɔ́ ɖo alitó lɛ́ɛ é. Nǎjínɔ élɔ́ xó yí tɔn e ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ yě mɛ zohún agbanlílɛ́kúntɔ́ lɛ́ɛ, yě nɔ gán zohún ɔ́ nyi nukɔn nú mǐ, bɔ mǐ nɔ sixú mɔ axisinɔ bó nɔ sa nǔ ǎ. Énɛ́ wɛ nyí wǔvɛ́ ɖaxó nú mǐ mɛ nǔsatɔ́ e ɖo ali ɔ́ tó lɛ́ɛ é. Bɔ hwebǐ hwenu ɔ́, mǐ ɖo xó sú wɛ, mi ma gán zohún nyi fí ó, mi ma gán zohún nyi fí ó, có ɔ́, é ka ɖo mǐ kpa wɛ ǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, yě mɛ zohúnkúntɔ́ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ nú yě ɖɔ ali ɔ́, axɔ́sú tɔn wɛ é nyí. Ma flín mi ɖɔ ami vɛ́ axi xó énɛ́ ɔ́ ko bɛ́ sín hwenu e yě bɛ́ ahwan ɖo Russie kpódó Ukraine kpán é wɛ ami ɔ́ fɔ́n bó ɖo akwɛ́ yí wɛ hwebǐ hwenu. Gan élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ kan nǔ byɔ́ éɖée ɖɔ káká jɛ hwetɛ́nu wɛ nǔ élɔ́ ná fó dó bɔ toví lɛ́ɛ ná wá mɔ kɔ dó sa fún yi. È nǎ mɔ kɔ dó sa fún yi ɖo acɛ gannaganna abǐ jɛ̌ngbíjɛ̌ngbí dó nú nyɔ̌nu kpódó nyɔ̌nuví mǐtɔn lɛ́ɛ kpó sín ali nu. É wɛ zɔ́n bɔ acɛkpikpa Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn sɔ́ titomɛ ɖokpó sɔ́ nyi ayǐ bó su nyǐ ɖɔ Institut National de la Femme. Nɔ e Claudine Afiaví Prudencio é wɛ ɖo titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn nu. É ka ɖe nú é ɔ́, mɛ gěgé tíin bó ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí bɔ mɔjɛmɛ e è nǎ ɖó ɖó kpanta titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, yě ko kpé wú bó ɖó ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ sɔ e wá yi nɛ́ é ɔ́, yě xo yě mɛ e nyí mɛ kplé, bó ná sixú tín nǔ mɛ nú yě dó titomɛ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Azɔ̌ e è nǎ wa é, ɖěe è ka ná wa azɔ̌ gbɔn é, azɔ̌ e ná wa è ɖe ɖo fínɛ́ é, afɔ tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ ɖe sɔ́ yi yě gɔ́n é, yě ná mɔjɛmɛ tɔn bɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́, mi kpɔ́n yɛ ɔ́, mi ná ɖo mɔjɛmɛ nɛ́. Lě e wa gbɔn bó tínmɛ nǔ nú mɛ nú tito ɖaxó e nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn ɖiɖe sɔ́ ɖó te ɖo Benɛ́ɛ to mɛ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Institut National de la Femme, INF, ɖo Zojagégbé mɛ é, bɔ nǎjinɔ Claudine Affiavi Prudencio Ouiazana ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yě bló kplé, ló ylɔ́ nyɔ̌nu klogan klogan lɛ́ɛ, ló bɔ yě ná sixú kan nǔ byɔ́ d'é wú, bɔ è ylɔ́ ɖɔ causerie débat. Yɛkan énɛ́ mɛ é wɛ nǎjinɔ Claudine Affiavi Prudencio ná dó yí xó é, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ mi sɔ́ kplé élɔ́ jínjɔ́n ayǐ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé toví tosi nyɔ̌nu ɖokpó ɖokpó ɖó ná tunwun tito e ylɔ́ ɖɔ INF énɛ́ é ɔ́, azɔ̌ e ná wa wɛ é ɖe. Nyawlí ɖěɖě e hɛn wá é ɔ́, mɛ gěgé ɖó ná tunwun. We nabí wɛ è ka ná bló? Abǐ mɛ e nyí gǎn e wlí aza nú énɛ́ é ɔ́, we nabí wɛ è ɖó ná wa azɔ̌ sɔ́ yi jɛ? Azǎn tɛ́ ka nyí vivɔnu tɔn a jí ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ zɔ́n bɔ mǐ bló kplé ló tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé è nǐ sɔ́ ɖó tómɛ nú ɖokpó ɖokpó. Hudó tɛ́ lɛ́ɛ ɖó wɛ yě ka ɖe? Lě e è nɔ wa adaka ɖó nyɔ̌nu wú gbɔn, ná dó sixú yí xó énɛ́ ɔ́ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí wɛ zɔ́n bɔ kplé énɛ́ ɔ́ jínjɔ́n ayǐ tawun. Hǔn mǐ ka mɔ ɖɔ mɛ jlé tito ɖaxó INF ɔ́, é nyí tito ɖé ná dó dó acɔ́ dó nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ɖo ali gěgé jí, to xóɖiɖɔ wɛ a, ajɔ̌ sín akpáwe wɛ a, é wǒ nǔnywɛ́ dodó sín ali nu wɛ a, kpódó akpáwe ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ kpán ɔ́, lě e è sɔ́ kawun lě ɔ́, è ɖó ná mɔ nyɔ̌nu ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ titewungbe. Nyawlí e nyí tito ɖaxó e è ylɔ́ ɖɔ INF tɔn é nɛ́. Nǎjinɔ Claudine Affiavi Prudencio ná dó lɛ́ kɔ wá ɖěvo ɔ́, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ lě e è wa gbɔn ló kplá nyɔ̌nu lɛ́ɛ tlala, nyɔ̌nu ɖěɖě è nǎ ɖó xó xá gannúgannú kpódó yě mɛ súnnu ɖěɖě kɔ́ nɔ sɔ́ nyɔ̌nu bó ylɔ́ nǔɖé ná ǎ, lě énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ è nǎ gbɛ́ titewungbe. É wǒ xó ɔ́ ɖo hwɛ nukɔn wɛ a? Mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖó ná jɛ gǔdo ná káká ló ná mɔ do tɔn. Ɖo yɛkan énɛ́ mɛ é wɛ nǎjinɔ Véronique Tɔnyifɔɖé Hɔnyisi e nɔ kpé nukún dó alɔgɔ́númɛ kpɛkpɛ kpódó akwɛ́nyanú mɛ lɛ́ɛ kpán ɔ́, ná dó yí xó ɔ́, gbe wɛ é kpa nú tito énɛ́ ɔ́ titewungbe, ló ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn Patrice Guillaume Atchadé Talon é mɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ganjí ló sɔ́ wá. Lě e è wa gbɔn ló dó acɔ́ dó nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ, abǐ è nǎ wa adaka ɖó nyɔ̌nu wú ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ togán ɔ́ ɖo mimɔ ɖɔ mɛ jlé è ɖó ná sɔ́ tito ɖé ɖé nu, bɔ nyɔ̌nu wɛ ka ná wlí aza ná. Lě to ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě mɛ gěgé ko ɖo gbikpa ná wɛ, káká bɔ yě ko ɖo gbigba wɛ ɖɔ wěma ɖé nyí wěma tɛnmɛ tito énɛ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è nǐ sɔ́ wá, bónú mǐ ní kpɔ́n ɖɔ mɛ jlé tito téwúngbéjú ka wɛ a jí, bɔ alɔgɔ́ ɖěɖě tíin bɔ è nǎ wa ná é ɔ́, hǔn è nǎ dó jɛ azɔ̌ tɔn jí. Fí énɛ́ wɛ Véronique Tɔnyifɔɖé wá má gbe ɖɔ lě xɛsi ní ma tɛ ɖi tito énɛ́ ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ ɖěbǔ ó, ɖě malín malín mɛ din ɔ́, alɔgɔ́ téwúngbéjú titewungbe ɔ́, è nǎ bló ná, bɔ nukɔnyiyi ɔ́ ná dó ɖe nú tito INF tɔn énɛ́ é. Mǐ ná tínmɛ nú mi ɖɔ ɖo kplé énɛ́ dó mɛ ɔ́, nǎjinɔ Claudine Affiavi Prudencio má gbe ló tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu ɖěɖě ko ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ, tlala ɖěɖě ko ɖo gletoxo lɛ́ɛ mɛ é, bɔ alɔ ɖo alɔ mɛ ɔ́, è nǐ nɔ kpɔ́ bónú tito énɛ́ ɔ́ ní yi azɔ̌ tɔn kan ló wa ganjí, bɔ è nǎ tɛ́nkpɔ́n ló ná fun ahwan xá xóɖóxámɛ gannúgannú, abǐ da nǔ wa ɖó nyɔ̌nu wú, ma sɔ́ nyɔ̌nu ylɔ́ ɖɔ nǔɖé ná é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ ná dó gǔdo fɔ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ kpódó tito e è ylɔ́ ɖɔ INF kpán. Nǔ ɖěvo e ná dó gǔdo fɔ é wɛ nyí nǔ e mǐ nɔ mɔ abǐ walɔ e mǐ nɔ mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo hǔnkúntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ sí, yě mɛ e nɔ kun hǔn sín toxo ɖé mɛ sɔ́ wá yi toxo ɖé mɛ lɛ́ɛ é. Gěgé tíin bɔ yě kpo ɖo mɛ dó ɖo ali tó wɛ. Acɛkpikpa ɔ́ ka ko ɖe sɛ́n tɔn bó ɖɔ jí lé nǔ ɖě kún sɔ́ ná nyí mɔ̌ ó. Ɖo adǎnsákan mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka kpo ɖo kan gbɛ dó kan nu wɛ bɔ Édɛ́n TV mǐtɔn, mǐ ɖi sa lo yi kpɔ́n, mǐ yɛ lɛ́ɛ bó kpɔ́n bónú mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ nǔwiwa tɔn. Sín sɛgbla ná yi mɔ̌kpán ɖíe bɔ è dǒ sɛ́n ló ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nyí hǔnkúntɔ́ ɖěbǔ, abǐ tɔkpá tɔkpá wɛ a, abǐ yě mɛ nyí taxi kpɛví énɛ́ lɛ́ɛ kuntɔ́ é, sɔ́ ná zé mɛ ɖo ali tó ǎ. Lo ɔ́, zohúnglítɛn yětɔn tɛnmɛ ɖěɖě ɖo xá yětɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é wɛ è nǎ dó ɖe bɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́ ko bɛ́ azɔ̌ sín sɛ mɔ̌kpán ɖíe ɖo kpɔ́nla lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mǐ wá ɖo mimɔ ɖɔ mɛ jlé, azɔ̌ énɛ́ ɔ́ kún ka bɛ́ ɖo tokpɔnla e nyí Alada tɔn mɛ ó. Hǔnkúntɔ́ ɖěɖě ɖo Alada lɛ́ɛ é, yě gbɛ́ kpo ɖo mɛ yí wɛ ɖo ali jí titewungbe. Mɛɖaxó Zéfirin Hufɔ́n Adan, hǔnkúntɔ́ wɛ nyí éyɛ́, é ɖo tínmɛ wɛ ɖɔ è nǎ dó ɖɔ xó jɔ wú ɔ́, fí ɖěɖě zohúnglítɛn mǐtɔn ɖe ɖo Alada fí ɔ́, lé fí ɔ́ ɖo ali tó ɖěbǔ ǎ. Zohúnglítɛn mǐtɔn lɛ́ɛ, é wɛ lín, hǔn nǔ ɖěɖě ná zɔ́n bɔ hǔnkúntɔ́ lɛ́ɛ, yě mɛ gěgé ná dó ɖo mɔ̌ bló wɛ nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ hǔnkúntɔ́ ɖě lɛ́ɛ wɛ ɖo aca énɛ́ ɔ́ dó wɛ. Mɛ e kpo lɛ́ɛ é vɛ́ tunwun ɖɔ zohúnglítɛn mǐtɔn ɖě ɖo Alada ɔ́, lé énɛ́ wɛ mǐ ná mɔ bɔ tokpɔnlagán Alada tɔn ɖésú ko dó zogbe jí, bó tínmɛ. Amɔ̌, ényí ɖɔ mɛ jlé mi wá ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ wɛ ɔ́, mi lɛ́ɛ mi mɔ ɖɔ fí ɖě zohúnglítɛn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, é wɛ nyí nǔɖé lo lin dó yě nukúnmɛ titewungbe. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá ɖo afɔklɛ́n énɛ́ ɔ́ mɔ wɛ ɖo ali lɛ́ɛ jí. Masímu Mɔ̌lajɔ, gǎnbɔ́dógǎnwú kplékplé mɛ e nyí zohúnglítɛn Alada tɔn lɛ́ɛ tɔn, nǎ dó yí xó ɔ́, é ɖo tintínmɛ wɛ ɖɔ hǔnkúntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e bló yě ɖe ɔ́, é sɔgbe ɖěbǔ ǎ. Lě e è nǎ bló gbɔn ló ná gbɛ́ 15 sín xó, bó wá yi sú caki 100 ɖó axɔ́súgbá mɛ ɔ́, é sín tamɛ lin wɛ yě ɖe. Có ɖó tokpɔnlagán Alada tɔn gúdo zǒgbéjí, bó ɖɔ nú mǐ mɛ hǔnkúntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, zohúnglítɛn mǐ ná nɔ, ló ná nɔ zí mɛ lɛ́ɛ, ayisinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, bǐ xwíí ɖó ná wá zohúnglítɛn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ɖě ko ɖo Alada sín xá ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é. Nǔ ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, hǔnkúntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ è kíyá ná ɖěbǔ ǎ. Hǔn é wɛ nyí nǔ e mɔ wɛ mi ɖe ɖo fínɛ́ é. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé ná dó agban zohúnglítɛn ɖokpó ɖokpó ɔ́, ní è zě mɛ ɛnɛ mɔ̌ ɔ́, akwɛ́ nyí caki 6 é wɛ è nɔ sú, bó ní ɖɔ è nǎ zé mɛ ɖo ali tó ɔ́, caki 4 wɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpɔ́n dó wɛ yě ɖe, ló ɖo aca énɛ́ ɔ́ cɛ wɛ. Lo ɔ́, nǔ e ka lɛ́ fínɛ́ bó nyí gǎnjɛwú nú yě mɛ hǔnkúntɔ́ ɖésú bɔ è ma tunwun ǎ. Ényí ɖɔ mɛ jlé a zé agban ɖo zohúnglítɛn mǐtɔn, bɔ è zé ticket towe bó kpɔ́n ɔ́, è nǎ lɛ́ wlán nyǐkɔ towe ɖó gǔdo. Hwɛ ná nɔ vo nyí ɖɔ mɛ jlé hwɛ mɛ nyí hǔnkúntɔ́ ɖé Kútɔ́nu Awěnyigbe ɔ́, ényí ɖɔ a yi nɔ káká ló lɛ́ kɔ wá ɔ́, a nǎ lɛ́ mɔ nyǐkɔ towe. Gan e mɛ a gosín fí bó yi Kútɔ́nu ɔ́, a nǎ lɛ́ mɔ bǐ xwíí titewungbe tɔn. Lo ɔ́, mani mani mɛ din ɔ́, tokpɔnlagán Alada tɔn é ná bɛ́ mɛ wlíwlí, amɔ̌ hǔnkúntɔ́ ɖě ɖě ná nyí mɛ é ná jɛ sɛ́n énɛ́ mɛ hǔn, ní ló tunwun ɖɔ mɛ jlé sɛ́nba é ná xo mɛ énɛ́ ɔ́ titewungbe. Masímu Mɔ̌lajɔ, gǎnbɔ́dógǎnwú kplékplé mɛ zohúnglítɛntɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɖo xógbe tɔn mɛ ɔ́, é ɖo nyǐnyí wɛ ɖɔ hwenu e è nǎ jɛ mɛ wlí jí, mɛ ɖě ɖě é ná jɛ sɛ́n énɛ́ ɔ́ mɛ ní vɛ́ tunwun ɖɔ mɛ jlé é ná yi sú caki 100 ɖó akwɛ́zínkan Benɛ́to ɔ́ tɔn mɛ e è ylɔ́ ɖɔ Trésor public é. Lo ɔ́, fí ɖě ɖě zomɔ́to tɔn nɔ ɖo commissariat è ylɔ́ ɖɔ Fourrière nɛ́ é ɔ́, é ná lɛ́ sú akwɛ́ tɔn titewungbe ɖě e jɛ xá gbɔn é, ɖó è ko dó sɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bɔ tó yětɔn lɛ́ɛ ko se. Mǐ ná gosín Adansá lo ná lɛ́ kɔ wá Kútɔ́nu fí. Jlósɛ́ wɛ mǐ ná xúxú afɔ dó bó ná tínmɛ nú mi ɖɔ jlé, ényí mǐ nyí gbɛtɔ́ din bó ná ɖu atínsínsɛ́n abǐ mǎ mǐtɔn nɛ́ ɔ́, e nyí mǎ téwúngbéjú, lobɔ è ma dó atínkɛn abǐ jɛ e ná hɛn nǔ gblé dó lanmɛ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ǎ é, axi yaɖéyaɖé tíin bɔ è sɔ́ nyi te din bɔ è sɔ́ ɖó fí Jlósɛ́ kan mɛ bɔ Édɛ́n TV mǐ ɖi sa lo yi kpɔ́n axi mɔ̌hunkɔtɔn. Mi lɔ mi kpɔ́n xá mì, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Axi ɖe ɖó vo élɔ́ ɔ́, yě su nyǐkɔ ɛ ɖɔ Fermier d'Éden, bɔ é zín agete ɖo fí Jlósɛ́. Axi élɔ́ ɔ́, azǎn 15 gbe tɛgbɛ wɛ é nɔ jɛ, lobɔ vogbingbɔn ɖaxó e ɖo axi lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mǎ kpódó atínsínsɛ́n kpó jinukún tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě ɖě nɔ tɔ́n sín jikpá lɛ́ɛ mɛ ɔ́ wɛ è nɔ sa ɖo axi lěhunkɔtɔn mɛ, bɔ jinukún lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́ nyí jinukún ɖě e è ma dó atínkɛn kabǐ è ma dó jɛ ná ɖě e è nɔ mɔ gbɔn ɖo éhɔ́nmɛ din ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ jí gbɛgbɛgbɛ é ǎ. Hǔn jinukún ɖě ɖě è nɔ mɔ ɖo axi lěhunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ, yovó su nyǐ ɖɔ bio. É ɖe xlɛ́ ɖɔ jí yě hɛn azɔndómɛ sín atínkɛnkwín ɖěbǔ ǎ. Axi nɛ́ ɔ́ nyí jlɔ̌jɛ ɖaxó nú yě mɛ e nɔ xwlé axi mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bó ka lɛ́ nyí jlɔ̌jɛ mɔ̌ké nú nǔsatɔ́ ɖě ɖě nɔ wá axi mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ é. Mɛɖaxó Olúwafɛ́mi Kocóní e ɖɔ nǔ dó titomɛ e xo yě mɛ ɖě ɖě nɔ dó jinukún ɖě e ma nɔ zán jɛ kpódó atínkɛnkwín kpó ná ǎ, bɔ è nɔ sa ɖo axi mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, tínmɛ ɖɔ ényí yě kpɔ́n ganjí ɔ́, mǎ kpódó atínsínsɛ́n ɖě ɖě e nɔ mɔ ɖo Kútɔ́nu lɛ́ɛ ɔ́ wɛ ɖó jikwízɔn hú gǎn mǎ kpódó atínsínsɛ́n ɖě ɖě e nɔ mɔ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́ bǐ lɛ́ɛ é. Énɛ́ mɛ wɛ yě ɖe sín, bó ɖɔ nǔ ɖě ɖě e yě ná dó ɖo jikpá yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé kún ka ná zán atínkɛn káká bó ná zán jɛ yovó tɔn ɖě ná ó, bónú yě ní sixú nyí nǔmímɛ́ bó ka wa ɖagbe nú yě mɛ e ná zán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sín agbaza ɖ'é jí. Lobɔ hú gǎn mɔ̌ ɔ́, glesi lɛ́ɛ ɖó kancícá tlélé ɖo axi lěhunkɔtɔn mɛ xá yě mɛ e ja jinukún mɔ̌hunkɔtɔn ɖu gbé tlóló lɛ́ɛ é, bɔ mɛɖé sɔ́ gbode yě mɛ ǎ. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ mɛɖé sɔ́ nɔ ɖu le ɖo jinukún dótɔ́ lɛ́ɛ jí ɖo sisa hwenu ǎ. Axi élɔ́ mɛ ɔ́, yě nɔ mɔ jinukún donu vovo 47 mɔ̌. Ninɔmɛ wǔfífɛ́ yětɔn tɔn wɛ nyí ɖagbe ɖaxó e ɖo nǔ ɔ́ mɛ é. Nɔ e Arlette Plia nyí axi mɔ̌hunkɔtɔn xwlétɔ́, bɔ é tínmɛ ɖɔ émí lɛ́ɛ ɖo axi lěhunkɔtɔn mɛ wá wɛ din ɔ́, xwe ko yi mɔ̌ kpán, bɔ cóbónú émí ka ná jɛ fí élɔ́ wá jí ɔ́, émí ko ɖi sa lo yi kpɔ́n jikpá e mɛ è nɔ dó jinukún lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖe é, bó ka mɔ lě e è nɔ dó gbɔn é bɔ é fɛ́ wǔ, bó ná émí jiɖiɖe tawun. É wɛ zɔ́n bɔ émí nɔ wá fí tɛgbɛ. Axi lěhunkɔtɔn e nyí yě ná ɖɔ jijɔhúzú ɖaxó wɛ é hɛn wá nú é xwlétɔ́ lɛ́ɛ, ɖó é ná zɔ́n bɔ mɛ e nɔ wá xɔ nǔ ɖo axi élɔ́ mɛ lɛ́ɛ sín lanmɛ ná ɖo ganjí ɖo nǔɖuɖu sín alixo. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé tɔn é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ, ɖó é vɔ ɖo mǐ gɔ́n fí bǐ, bɔ mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó ka ɖɔ jí lé mi ní nɔ gbejí nú EDN TV sín gɔnu ɔ́, nǔ ɖagbe gěgé kpo ɖo gǔdo bó ja. É ɖabɔ.